Hebreonan 11, versíkulo 24 i 25. Kòrda bon ku nos ta papiando ku fe ta nifiká e abilidat di por mira den lo invisibel anto tuma akshon den lo presente, den lo visibel. Osea ku mayoria bia e ta nifiká tambe ku bo por wak den futuro i anto riba ta tuma bo desishonnan aktual pasobra bo sa ki futuro ta bai trese dor ku bo wak e, no dor ku bo magin'é, dor ku bo pens'é, no, dor ku bo wak e. Anto nos a bisa ku fe ta e e abilidat ku bo por train bo sentidonan di di por skucha, di por mira, di por wak den futuro i mira e e komo ta bisa mira e suseso delantá. Anto kinan e ta papia awor di Moises. Moises a mira delantá ku el e ta bai tin hopi komo ta bisa kastigu pero despues di esei el a mira ku e ta bai tin un bendishon grandi. Anto esei tabata den lo invisibel pero den lo visibel e tabata sa i el a mira kaba kon e ta bai ta parti di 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 Egipto di e grandesa di e komo ta bisa di e gloria di Egipto. Pues el a rechasá e loke ku e tabata mira den lo visibel pasobra el a mira ku esei lo trese lo trese doló, tristesa, ta piká, pero el a preferá na skohe e loke ku e momento ei tabata mustra di ta algu di dolor, kastigu, tristesa, etsetera, pa despues el risibí e gloria. Kimente esei ta e fe. Fe ta e abilidat di por wak den lo invisibel, anto mira e bondat, anto aktua awor aki a base di loke bo a mira. Felis siman.